ọmọ Olúlábísí Oṣó Àjàdí ńlẹ́mọ tápà ọmọ Ògúnnú olúròrí ọmọ babájá ṣeré àwo iṣẹ́ oríran mi ni mo ń ṣe Àjàdí ọmọ tápà ọmọ afàmùṣèlú eléré ayé ọmọ Olúlábísí ọmọ tápà ọmọ Ògúnnú eléré orí ìtàgé ti sinimá iṣẹ́ oríran mi ni mo ń ṣe ọ̀tẹ̀tẹ̀ ọmọ tápà o Àjàdí ńlẹ́ ọmọ nẹ́kó ọmọ Olúlábísí ọmọ ẹranko àgán ìtọ́pẹ́lẹ́nu ó di wárápá ìtọ́pẹ́lẹ́nu ó di wárápá ọ̀rọ̀ pẹ́ńlẹ́ wọn sì máa di ìtàn. orí mi èmi dúpẹ́ orí mi èmi dúpẹ́ o Ọlọ́run èmi dúpẹ́ orí mi èmi dúpẹ́ kì í ṣèyàn ló fún mi lẹ́bùn tèmi o ìbáṣeyàn ló fún mi lẹ́bùn tèmi bíjà bá ti dé àlóhùn ọgbẹ́bùn Àjàdí èrí mi èmi dúpẹ́ ọmọ Olúlábísí Oṣó ẹ̀ṣọ́ mi yẹ tápà ọmọ ògìn ẹ̀gọ́ ibi orí dání sí là á gbé o orí ni mú ni tá a dáadé o orí ni mú ni tá a ṣẹ̀pá ìlẹ̀kẹ̀ orí lọ́mọ Lábísí o Ibrahim o ọmọ Chata orí ló ṣe mí lálárè o òṣèré orí ìtàgé àti sinimá ọmọ Olúlábísí ni mi ọmọ tápà ọmọ gàá erin soko gúbẹ̀ láìsìn bí kinní báwọ̀ kinní ìtàpà wọn a sì mọ́ súnmú sí èmi lọmọ sí ló dá ló létí ègbèrè ìtọ́pẹ́lẹ́nu ó di wárápá o ọ̀rọ̀ pẹ́lẹ́ wọn a sì mọ́ di ìtàn Àjànàkú ga tókè erin àfòkèṣe ọmọ Olúlábísí wọn ní tí mo bá ń gbọ́ ẹlẹ́dàá wa ń gbọ́ ọmọ tí ọba júbà bàbá rẹ̀ àfìdí sólò orí ọmọ ni ọmọ Olúlábísí ọmọ tápà ọmọ gògó ṣògo gúbẹ̀ láìsìn ọjọ́ tápà á bá kú ọmọ olúro rẹ o wọn ní ẹwọ́ tútù wúwo Olúbímpé wọn ní ẹwọ́ fọ́rọ̀ yín lọ òtútù owó mi sọ̀pọ̀ afárá yín lọ rè sọ wọn gógógó tàbárò tútù òwúto Olúbímpé tá a rọ́ fọ́rọ̀ yín ọba kẹni tí ọba wa gbẹlẹ lógìdó lálẹ́lú ọ̀yà ọkàní tí ọba wa sún padà fọjọ́ méje àlùmí ọwọ́ kan oṣù ọwọ́ kan oṣù ọwọ́ kan oṣù ọwọ́ kan oṣù làáfi tọmọ bàbá tí fífẹjá lórí omi ìlú láfíìtà òun lẹ́hìn ẹ̀gùn tùmí kẹ́kẹ́ kí n bẹ̀rẹ̀ omi ròkun wọ́n sọ pé ìwọ ò bólútán tùmí àṣà kí n bẹ̀rẹ̀ omi rẹ̀ sà wọ́n sọ pé ìwọ ò bólútán àlùmí yàn bọ́kàrẹ́ yàn bá ó pé tàpàtà ń solú ibi tápàtà ń solo ibi tààrà bàgúndà ibi tápàtàpà èjì. ẹyọ ayé lè ẹyọ bá ń tẹ yín tó ń fi góòlù ṣeré ẹyọ oníṣòwò níbodè òdìlé ẹyọ ayé lè ẹyọ ayé lè ẹyọ bá ń tẹ yín tó fi góòlù ṣeré ẹyọ oníṣòwò níbodè òdìlé kí ládùúgbé owó ládùúgbé kí ló fi ṣe aṣọ ló fi rà aṣọ kí lè rà ẹyẹ òyìnbó.